Tuni jong thusim khat ana seikhom kit utin. Tengle tuna in sei diu chu hile thusim, thilha thusim khat ana sei kit ute. Tun seitam louvin thusim chu ana pan taute. Kho khat na hin insung khat umin, apa min chu Rakesh ahin. Apa hi police inspector ahin. Akho uva kona chu mun choma transfer ahi phat na chun a insung mite komin, kigo uvin, ka transfer hina posting langa iche diu tai atin. Ama hi a transfer hina posting mun jouse a inkote kipui a, hiti chu muntin gamtin a umna jouse umkhompi ji ahin. Hiche kho choma a transfer na ding, a posting na ding mun lang uva chun che uva ding chun kigo in, a insung mite toh chun ache tauvin. Khosung chu alhun phat in, haosapu toh kihouto in, umna ding in khat ahol uvin. Haosapun hitin ahin sei a, tua vang hi, hiche lai muna hi in ong vang um behseh lou ahi, ahivang lang khoto lang thima kho in ong khat vang chu um e. Hiche phat sot tahpi a kilo lo ahitan, in ho vang chu anen deh dun, suhtheng a lo ding vang chu hithei ding ahin, chuchu nabol nom lou leu kahe he tin, ti chu haosapun ahin sei phat chun, Rakesh chun, ahipoi e haosapu, ipi hijongle in chu khatvei kave popo te tiuvin, ti chun haosapu toh chun ahung uvin, in chu ahung ve uvin. Ahile in chu avetna le Rakesh in jong, che kilo le phatante tin, phat chomkhat a ding atin, ti chun hiche chu, hiche lai in chu lo dingin ahung kihou lha tauvin. Hiti chun in ho chu asutheng uvin. Hiti chun in ho ahin suhtheng chai phat uva chun, pon ho chu ahin kilhoh lut tauvin. Hoitah in aneh go ho chu akoi tup tup uvin, in ho chu asutheng theng uvin. In langa chu achate koma chu Rakesh in, nanu te hon pui in lang, in lang hung jeng tauva, in jong lang kavet na lang mun uva chu thil ho kasuhtup chai ta chu atin. Achate koma chun thu apen in, ahile achate jong chu ahung uvin. In chu avet uva ahile achate jong nomsa uvin, lo dingin aphatsah tauvin, ahinla amaho hi ucha thum ahin, ucha thum lah a chu ni chu pasal ahin, numei khat ahin, alai chu ahile numeinu ahin, achung noi pasal khat khat aumin. Anao, aneo pen pa chu ahile kum 5 vel bep bou ahin. Hiti chun in chu lo dingin ahung tauvin ahile, adang sese chu anom tan, anao aneo pen pa kum 5 pa chu in chu lo ding nom tapon, ti chun in alut ding kon uva chun anao aneo pen pa chu ahung kap min ahile, anun, boi, idan a kap ham atin ahile, anao aneo pen pa chun ima asei pon, ti chun akap kap jengin, a upan, henu, ken lhem tange atin. Hiti chun alungmon mon na dingin ahin lhem in ahin puilut in. Hiti chun ahin lo tauvin ahile, nikhat hi tehse khat ahungin, tehse nu chun hiche in lote Rakesh jinu koma chun, boinu, hiche lai in nahung lo u hi aphanan, ahinla kalosah nom pouve atin aseiyin ahile, Rakesh jinu chun, henu, ipi ti ham atin adongin ahile, hiche lai insung muna hi thilha alang e, hijeh a chu kalosah nom pouve atin aseiyin ahile, Rakesh jinu chun tihin ahin donbut in, henu, tu khantou lai science khanga thilha hoilai ipi thilha um dem atin, ti chun athu jouse chu atheh mangin, hiti chun mun chu alo teitei tauvin. Hiti chun nini nikhat, hapta khat hapta ni lang hi ima umpon, hichea kona chun amaho jong college ho, anaonu numeinu hi class 12 sim ahin, atin le a upa hi graduate ahin, atin le anao aneo pen pa kum 5 ahi jeh chun amaho hi class neocha cha lang ahin lai uvin ama hi. Hiti chun college in ache jiuvin, anu chun ina bol thei thei bol jin, ti chun aum jin. Lha khat, lha ni chu ima ahung tipon, lha thum jou a pat chun, jan khat hi, hiche Rakesh chapa, alen pen pa James chu game kichem in, jan pung 12 lang game kichem in ti chun aum in ahile, aumin ahile, thil khat husat gin khat ahin ja in, ipi ham tia phatecha a angai a le anaonu room lang chu ana hin. Hiti jong chun ama chun hoitah a angai a le pao la hi kit ngal a, asei thu cheng ho chu ipi ham jong akihethei pon, hijeh chun ama hi ache phei tan anaonu kom lang chun. Anaonu kom chu alhun phat na chun avetna le anaonu chu athal akhup buh langin ana op in, alu chun khun todop lang kho, akengkoina lang kho ana ngan in, tichun chil phon deh dun ana op in. James in, "Rina, Rina," atia akou a le ahung khang don, "Hmm?" atin. Rina chun, "He o, iti, hiche lang kana ngat hi o, lang ka ngat ham kati le," atin. James chun, "Hilang chu na ngat le iti lang na ngat ding o. Imu phat a," tin, tichun a imut phat san. Ahin dalha tan. Ama jong imu dingin ahung tan, tichun ki imut doh in. Rina chu jingkah ahung thodoh phat in, akhut ho chu ave in ahile adup chet chun in. "Iti ka khut ho chu dup chet chun ha," tin alung adong in. Hinlah, gel jong gel thuh pon in, anat lou jeh in chun. Hitichun college a dingin ache che na diuvin ahung kiche kit tauvin. Jan khat hi, James hi a imutna konin ahung khang in, jun tha che ding tia ahung vadoh a le, anaonu room lang chun kave le kot kihon phat in chun, aga lut in ahile anaonu chu ana umlou phat in, "Eh, holai che kit e ta," atin, tichun ahung hol le le in ahile anaonu chu polang a khun ana phun bel bul in, asei, acheng ipi sei ham jong kihe louvin, tichun ana phun bel bul in, James in ngai in, "Eh, ipi sei kit ham," tin angai in ahile, asei chu kihet lou phat in, anaonu chu akouvin ahile, ahung kingdot kit in, "Eh, he o, iti langa kana um kit ham," tin asei in ahile, James in, "Oi, nangol vah ding ta chu nangnu, nangol doh teitei ding ta chu. Ipi nabol ji ham tulai hi," tin. Tichun asei in, anaonu chu ahin puilut kit in, tichun alupna in imut sah in. Alangkhat a, lha ni, lha thum ahung um uva pat na chun, hiche anao neopen pau Johnson jong chu jan seh le ahung kap ji tan, ajeh neilouvin, tichun amo kaka jin, anun alhem bi jin, a imut phat sah kit jin. Hitichun, phat in kho ahung che che in. Jan khat hi, Rina chu a imu in ahile, alupna noi chu ahung kikhot ji in, alupna ho chu ahung kikhot ji in, tin alupna ho po chu ahin dom ji in, thilha nu, thilha chun. Atin le alupna noi a chu numei khat akap gin jong ho aja ji in, hitichun a imutna, ama a imut thei mong mong lou phat chun ahung thoudoh in, lupna noi lang chu mi kana chu angai in, ama chu akicha behseh in, vet ding tile la ave ngam pon, ahinla kive popo hen tin, lupna noi lang chu aga kun lhan ave in ahile, koima amo kit pon. Ave le, ave le le in, chomkhat phat in ahung dingdoh in ahile, amai koh laitah chun thilha numei mi khat, amitna, chule akam a, amai jouse pop dehduh, mithi tahsa bang hon dang dehduh in, thisan kai dehduh in, amai chang laitah chun ahung kilah in ahile, ama kingval behseh in apeng in ahile, ahung khang in amang ana hi in. Hitichun, amang a, athilmu chu agel in, agel a ahile akicha val in, tichun, lupna chung chun atouvin, a room sunga chu light thi jin chun, light kakivah nge tin, switch lang, switch umna lang chun che phei in ahile, light chu ahung kit pon. Ahung kihei le a, alupna lang jot ding tia le, alupna chu mi khat atou amu in, atou chu aga vet na le, hoiten light thi jeh chun amu thei pon. Ahinla, atou chu numei hi, asam bah le lutna aum hi chu ahen. Ama la ahung kihei pet in numeinu chu apeng in ahile, numeinu kati chu thilhanu chu apeng in, ahinla thilhanu chu apen gin chu akija pon, akam akah a ha pen a pen bang khun aum in, atin le, aumlou bang ho, thil ho, tol ho, akhut bang khun aumlou chu ti khun akhut le le in. Akhut ho jong chu ivet na le, thil kikhut khutna jeh a ivun tol dehduh a, agu seh seh um tabang khun akhut ho chu aum in tichun, numeinu chu kicha val behseh in, ve jong ve ngam tapon, chomkhat phet na anoi lang vetna aga hung dadoh kit na le le, alupna chung chun hiche thilhanu chu ana um kit tapon, hoilai um ham tia ahol le avet le le ahile, amai koh laitah chun tichun abungbu tih min sambah le le in ahung kikhai lheh in, amai toh amai chu akisuhto, thilhanu mai toh ama mai chu kisuhto ding phat chun kicha val behseh in ama chu athimil in, tol chun lhu den in hi ahile, jingkah ahung thodoh phet in lupna in ahung thou den, akigel in hi ahile, iti, janlha kathilto ho chu kamang ham katah ham tin tichun ama le ama kilungdong in, akigel kigel ahile, mang hinte atin, tichun mang hi ding ahile janlha light vah a kache a kalhuh den ho chu chulai mun khu ahin, tichun bang ho chu ave le le in, agel gel in ahile, mang hinte tin, tichun ama jong le ama hung kigel doh kit in, ahinla akhut ho chu avet na le, adup cheh chun ho chu atam cheh tam cheh cheh jeng in, anu te hon jong bu anei pet uvin, iti ham lai nakhut ho, namai ho, nei khat ho chu adup deh duh e tin, tichun adong uvin ahile, kahe hih e tin, doctor ho aga vetsah uva le ima ti ponte atin, tichun lou ahin peh uvin, tichun in lang ahin sol le kit tauvin. Hitichun thilhanu chun jan seh le amang tabang tah tabang khun numeinu chu ahin lhem pan tan ahile, numeinu in jong aumchan ho chu, athilto dan ho chu angaito ngaito to ahile, a-inkote koma ahin sei uvin, anu le apan, ipi jong chu tulai khantou toh dungjuiya hiche tabang khang a hiche ho chu iti um thei dem tin atahsan ji pouvin, atahsan mong mong lou phat a chu numeinu chun aupa koma, he o, henu te hon la itahsan tapon, ipi pi le tuni lha kigi lhai te, nang room in kei gi ing tin, tin kei room in nang gagi o tin, tichun aupa chu akihoupi in ahile, aupa chu ahung nom in, nungah nu, numeinu Rina chun phachom ding ham tin, au koma chun phadom ding ham tin, au room a chun agi in ahile, jan hin apha deh pon. Ahung khang kit in jan khang kim lang hin, pibam khat in ahin sukhang in, thil ging khat in. Hiti chu ahung thodoh a avet le le ahile, window lang, window pam lang khun numei mi khat amu in. Ama chu avet na le amit jong chu avom se le lun in thisan kai deh duh in. Amai ho jong chu adang deh duh in. Atin le akam chu lentah in aka in, apeng bang khun aum in, ahinla apeng chu akija doh pon. Atin le akhut na chun window glass chu khut khut jing in, numeinu chu kicha val in. Atin le, hiti chu chomkhat phet in ahung mang in, akom vel lah ho a chu mi ka gin ho po, mi peng gin ho po ahin ja kit tan. Hiti chun ama imu thei mong mong tapon, khovah kal chu anga lel tan. Hiti chun ana ana in khovah ham ham in. Jan le imut ji talou jeh in chun ama jong ho atha ahung lhasam cheh cheh in, atahsa jong chu ahung gong lha cheh cheh tan. Umchan ho chu, tulai umchan ho chu ahung kikhel cheh cheh a, atahsa ho ahung kim suh tul tul chu aupa in amu le anom mo sah jeh in, college ho che jong le anaonu ding bou chu agel in ani lhum lhum ji tan. Hitia anaonu jong dam mo mo phat chun pastor ho taodam ho jong akou uvin, ataosah ji uvin ahile, hapta khat ni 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 thum ham ho chu apha ji in, chomkhat tin ahung kipan pha kit ji tan. Hiti chu anaonu chu hiti a chu adam mo mo phat na chun, upa jong hin athilse ho hi atahse ham, ajouse ham ti ho khu atah hinte tin ahin gingmo pan tan. Hiti chun upa jong ahin ginmo pat phat na chun anaonu lang chun ahung pang tan. Nikhat hi anaonun, inu hi dalha u tin, mun chom in um taute, chulai mun a ka um ngam tahih e tin, thilha um e tin, a-inkote koma chun asei in ahile, anu le apa chu alunghang in, tichun ahung kiboi uvin ahile, aupan anu le apa chu hiti chun eikhat sah in, aupan thu ho chu asei cham in, ipi pi le atin, tichun aupan akiboinau chu ahin sulham tan. Jan khat hi a imut phat u hin, jan khangkim lang hin gollhangpa chu ahung king khang in ahung thou in ahile, tua in beng chu koi ham, ka khut ka ban lai tah beh chu na tave, koi ham, atin, tichun lungdong tah in ave lele in, koima umlou phat in, ka kihei lele na ho, ahilou le ipi bang khat na ka khut kamanga chu, kamang bang katah banga kagel a, kana kikhat lele na chu kisuhkhah inte tin, hoitah in gel sung lut pon. Hiti chun eimu tan, langkhat langa jong anu chu ahung thoudoh lai chel kit in ahile, apa jong chu, Rakesh jong chu lupna in ana tou in, "E, boinanu, idan nahung thoudoh ham?" atin, tichun asei in ahile, ajinu chun, "He o, tua in beng chu koi ham?" atin, tin asei in ahile, "Koin nabeh ham?" atin asei in ahile, "Tua chu mi khat in eihin beh chu kamai tah," atin, tin asei in ahile, "Hoi, nama dondon ham ji hih na, koiman nabeh lou pi chu," atin asei in ahile, Rakesh jong chu aseina vang chu alung adong tan. "Iti, kei seh seh bou eibeh ham kitia, kajinu jong abeh hinte," atin, tichun alung dong in, ajinu chu akichat ding ahe jeh in chun, "E, kei kahi bou chu, kahin dai nahi bou chu," atin, tichun ajinu chu alhamon in eimutsah kit tan. Jingkah bu neh pet uva hin James in jana min ahin beh thu chu asei in ahile, anun jong, "E, boi, nang jong nabeh ham?" atin asei in ahile, "Henge, kei jong eibeh ahi henu," atin asei in. Aban chu agah ve in ahile, "E, chule henu, khut nung um ahi," atin, khut nung chu avetsah in. Ave thu ho chu akhol toto uva ahile, Rakesh jong chu alung hung dong tan, "Iti?" atin. Rakesh jong chu, "Kei seh seh bou eibeh ham kitia, ale eibeng chu koi ham?" atin, tichun, "Kanaote le ka inkote sese jong abeh ahi," atin, tichun lungdong tah in aum in. Hitichun khatvei suhsuh le amaho jong chu ipi ipi ham ahin lo diuvin, ahin sukicha pan tan, inkote dang ho jong chu. Hichea pat a chun, hiche Rakesh jinu jong chun, "Thilha a kachanun aume ti hi kagel nep vang hin atah hi maithei inte," atin, tichun alung hung dong pan tan ama jong chun. Nikhat hi tehsepi, "Hiche lai imun hi ana lo hih uvin," tia aseinu koma chun agache in. Hitin agasei, "Henu, tumasanga keihon hiche lai insung mun kalo masanga hi koin ana lo ham?" atin. Asei in ahile tehsepi chun, "Nangho masangin jong mi tamtah in ana lo in, hinlah koiman kum khat jeng jong alo lhung jou poi, kum khat malah a lha khat jeng jong alo lhung jou lou u ahi," atin, tichun asei in. "Henu," atile, "Hiche lai in neite hi anei mong mong chu koi ham?" atin adong in ahile, tehsepi chu ahung hai in, "Ha, tua pat na hi kum 10 lang che ahitai. Hiche lai in neite ni hi ahile, ajinu min chu Elisa akitin. Ama hi ajipa toh kijam ahin, hinlah ajipa chu anu, numeinu inkote chun adeilou jeh uva chu, tunia pat na hi kacha nahi tapoi tia ahin nodoh uva, nung jong, nung ma jong imacha kihel louva, tichu asuhsuh na su dinga ahin nodoh u ahi. Hijeh a chu ajipa toh hin hiche lai a hi hung hon a, hung um hon ahi atin. Keini chu kana kivop ji hon in, loi phatah jong kanei hon e atin. Tichun asei, tehsepi chun. Rakesh jinun Siya chun, "Ale, henu, tua hi amani chu hoilai a um hitam?" atin. Ahin sei in ahile, tehsepi Lisa chu amai ahung ngoi lhen. Hitin ahin sei, "Asot te, boinu, ajipa chu khatvei hi natong a ache pet na, in langa ahung kile pet na hi, gari accident a ajipa chu athin. Phat chomkhat jouvin, ama jong asuhna kihe louvin, hitichun ana vah mang kit tai. Tuchan geiya jong hung kile hih lai, iti ti ham jong kihe hih," atin, tichun asei in ahile, Rakesh jinu Siya chun, "As, henu, anom mo na e," atin asei in. "Henu, khatvei beh jong a in hi hung vil kha lou ham?" tichun asei in ahile Siya chun, Lisa chun, tehsepi chun, "Ha, khatvei beh jong hung vil tham kit a, kei jong kingah ngah a, hung vil lou pi hi," atin asei in. Ahinlah, hiti hin ache ding kona chun ana sun e atin. Koi sun ham vang kahe pon, hinlah ati hin a in bang in kisun e atin. Tehsepi chun thil khat ahin sei in ahile, "E, henu, hiche chu nahin sei le," atin. CA jong chun asakhao a konin lekha khat ahin ladoh in, He nu, hiche lekha hi in kalut ni uva chu kamu u ahi. Ama sut hinte tia phate kakoi ahi tin ave in asimin ahile, hiche in mun hi kadalhah vanga hi phat chomkhat joule kahung kitna, hiche in mun hi kahin lo kit thotho ding ahi, hiche kah hin neina vettup peh uvin tin akisun e ati. Tichun CA in Lisa koma chun ahin seiyin ahile, atile in banga kisun toh chun kibang chet jeng in atin, tichun Lisa chun CA koma chun ahin seiyin ahile, Henge he nu, akibang chet jeng e tin, CA chun tichun tehsepi Lisa koma chun ahin sei kit in. Hitichun amani jong ahung kikhen lhon tan. CA chu alungthim sunga lungthehna ijat ham khat toh in lang ahung kile in, ale, hoilai che ngap ngap ham, iti ngap ngap ham tin, tichun a innei teni thusim chu agel in alungthehpi tan. Hitichun jingkah khat hi Rina chu ahung tho phat in, akhut ho chu ave in ahile, iti kakhut ho chu tin nung jeng jeng tin, tichun mi kikhutna tin nung, mi kon eikhutna ahilouleh jana chu kakihei lelen ho a, lupna ho a kakihet kha a tin, tichun akigel in ahile, lupna kakihet kha le iti ti hin tin nung bangin um jeng hinte tichun ama le ama kigel in, a-op ho chu gavet na le, thilha jong kikhutna nung dimset ne tin, tichun a-op ho a, avon ho jong chu thisan amat dehduh tan. Hitichun avon ho chu akisop lhah in. Jan khat hi, hiche Rakesh jong hi night duty ahin, chilang chun ahung um den in, ajite koma chun night duty kahi, kahung gei jep ding ahi tin, tichun aseiyin. Atin le, James jong chu a room in game kichem in, Sia chu achapa Johnson toh chun, atin le hiche tehsepi Lisa toh chun, hitichun polang in atou lhon in akihoulim lim uvin. Ahile insung langa kon chun anaonu chu, hiche Rina chu apen gin ahung in ja uvin. Tua ahung pen chu nachanu lou ham tin tehsepi chun ahin seiyin ahile, Sia chun, kachanu ahi tin, tichun alhailut loi uvin. Achanu umna lang room chu avet uvin ahile, light ana thim dehduh in, light chu avah uvin, ahol uvin ahile, amu mong mong tapouvin. Amu lou phat uva chun, Sia chun phone ladoh loi in ajipa Rakesh chu akol in, Rakesh koma thu umchan ho chu asei ahile, Rakesh in jong, he, he, kahung ding tahi tin kino thethu in, tichun ahung in ahile, iti ahol vang a amu mong mong tapouvin, Rakesh ahung lhun phat in, iti ham atin, adong in ahile, polanga katou tou uva ahile, apen gin kahin ja uva, kalhailut uva, kavet le kamu lou ahi tin, tichun asei uvin. Part 1 hichea hin kichaisah tautin, atin le part 2 nangainom kit na le, hiche channel le subscribe hin bol in lang, atin le notification chu all in koi le chun part 2 kahin upload ding leng aban nana vet kit thei ahi. Atin le chu thusim apatna pat achaina gei hin ngai ho chunga kipana kahin phong e.